Үтүү күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги дьоҕус барыстаах дьону билиһиннэрэр, үлэни-хамнаһы тэрийии кистэлэҥнэрин арыйар барыс биэриини көрөҕүт. Эһигини кытта Сунтаардааҕы филиал корреспондена Ньургуйаана Григорьева уонна оператор Радомир Сергеев бииргэ буолуохпут. Биһиги бүгүҥҥү дьоруойбут икки оҕолоох ийэ, сатабыллаах атыыһыт, асчыт Сааскылаана Никитина. Кини бэйэтин дьыалатын эрэ тэринэр буолбакка, бу нэһилиэнньэҕэ, тэрилтэлэргэ, уопсастыбаннай түмсүүлэргэ бизнес-былааны хайдах оҥорорго көмөлөһөр үтүө сүбэһит киһиннэн буолар. Оннуттан кини мантан дьоҕус барыһы аахсар. Оннуттан Сааскылаана үтүө күнүнэн эн бу бизнес-планы оҥорууга оттон дьоҥҥо көмө буоларгын аһара биһиги билэбит, көрөбүт, истэбит уонна онтон кыайыылаах буоланнар бу дьибээ дьыалаларын да тэриммит уонна граннары ылбыт дьоннор үгүстэр. Оннуттан бу үлэҥ туһунан кэпсээ. Үтүө күннэн онтон ити бизнес-планы, социальные проекттары, бу грантовай конкурстарга кыттарга мин бастаан үлэбинэн улууска куратор этим. Бэйэм ыччат отделын сүрүннүүр специалиһа буолабын. Мин эбээһинэспэр бу биир сүрүн направление грантовая деятельность буолар. Ол аата биһиги улуус дьонугар, тэрилтэлэргэ бу грантовай конкурстарга кыттарга консультациялыыбыт, сүбэлиибит, амалыыбыт диэбит курдук. Ол курдук бу икки сылбын ити направлениенан үлэлээн эрэбин. Уже бастакы сылбыттан ситиһиилэр бааллар. Улууспутугар былырыын үс мөлүйүөнтэн тахса үбү аҕалбыппыт. Федеральнай туох республиканскай граннарга кыттан, кыайан былырыын үчүгэй түөрт проегы реализуйдаабыппыт. Сорохторо билин да буола турар. Онтон быйылгы конкурстарга бу сорохторо уже билиннилэр. Бу соторутааҕыта фонд культурных инициатив федеральный грант түмүгэ биллибитэ. Онно ити культурнай өттүнэн диэн ити управление культуры тэҥҥэ биир команда буолан үлэлээммит, икки федеральный граны ылан олороллор. Бизнес-план ити туох эмиэ социальный проектирование майгынныыр хэп. Быйылгаттан хаҕалаан дьоҥҥо бизнес-план хуруйан социальный контракт нөҥүө договордаһаннар туох дьоннорго көмө буолабын хэп. Ити государствоттан, например, 500 тыһыынча аадылыылыахтарын сөп. Билигин хас четверг аайы комиссия буолар, онно киирэннэр бизнес-планнарын защиталыыллар. Отон бу бу маннык үлэни хуруйуу диэн холобура улахан үлэ буоллаҕа дьон эн үөрэҕиҥ тугуй? Аату мин бэйэм бастакы үөрэҕим учуутал, математика уонна информатика учуутала буолабын. СУФУ институт математики информатики бүтэрбитим. Ол кэннэ юридическай үөрэммитим, юриспруденция үөрэхтээхпин. Ол кэннэ манна үлэлии кэлбитим. Һунтаарга онно сылдьан эбии педагог-психологка үөрэн, баһаалыста манна үлэ ылаар гынабыт эйигин диэбиттэрэ, онно педагог-психологка үөрэммитим. Ити курдук, онтон ити кэлин туохха үөрэнним? Повар-кондитер үөрэҕэр, орто үөрэххэ Һунтаардааҥҥы технологическай колледжка эбии үөрэммитим. Оттон бу мин көрдөхпүнэ эн туохха барытыгар ылсар курдуккун дии, холобура наһаа хваткай кыыс диэн көрөбүн се, ону бу дьоҕус барыыс диэн өйдөбүл эйиэхэ тугуй? Отон мин ханаабар дьоҕус барыыс диэн туох баар биһиги билэр, сатыыр дьарыкпытын монетизациялыахтаахпыт дии саныыбын. Ол аата биһиги манна үпкэ кубулутуохтаахпыт дии саныыбын. Ол аата туох баар билиигинэн дьоҥҥо, например, үбэ курдук хайыыгын, ону эйиэхэ услуга курдук обращайся гыналлар. Билигин уже оннук буолбут дии саныыбын барыта. Например, аҥардас хамнас кэрэ эрэнэн олорбокко, киһи хас даҕаны дохуоттаах буолуохтаах. Хаскылаана бу курдук оттон дьоҥҥо көмө ньыма буоларын таһынан кини сатабыллаах атыылааччы диэхпин баҕарабын холобура кини бу эт-үүт дьаарбаҥкатыгар бу эт атыылаан уонна оттон трендовай астары батыһан астыыр кэрэ аҥаар диэн көрөбүн уонна оттон кини астыыр аһа наһаа минньигэс буолар оттон элбэхтик сакаастаан мин эмэ атыылаһан турардаахпын уонна оттон Хаскылаана кэпсээ бу маннык хайдах бу маннык атыыга эргиэҥҥэ кэлбиккиний? Атын уопсайынан мин бэйэм этэр буоллахха оҕот кыйыбин, бэйэм үлэлээхпин постояннай, ол курдук аҥардас хамнас тиийбэт диэххэ сөп, бэйэм икки оҕолоохпун. Кредиттэр бу төлүөххэ наада, ол иһин токкуйдаабытым хайда эрэ маннык эбии дохуоттаныахпын наада диэммин. Ол курдук бастаан аҕалыырбар уже алта сыл буолла быһылаах бу тоҥ аһынан дьарыгырабын. Ол аата холодные закуски, сезонный атыы-эргиэн буолар. Балык тон балыктан индигир оҥорооччу, убаһа быарыттан тансык оҥорон атыылыыбын. Ол курдук сылын аайы постоянный клиеннардаахпын. Хаҥа дьылааҥҥа остуолларыгар эбэһээт миигиттэн заказтыыллар. Ол эрээр бу Сунтаар эрэ улууһа буолбакка, Дьокуускайга кытары заказтаан, сылын аайы заказтыыллар бу аспын. Ол курдук бэйэм бастаан управление образования үлэлиһин дьаммын токкуйдаабытым маннык идеяны. Туох Дьокуускайга квартира ылбытым ипотеканнан онтукабын хайдары баҥардас хамнас тиийбэт эбит диэммин бу эбиэтин бириэмэтигэр үлэ чааһын кэнниттэн дьиэбэр бараммын балык ыраастааммын дьоҥҥо индигирка доставкалаан атыылыыр этим. Хэп оннук дьаммын бу атыы атыы эрген общепиттен ыархаммай этэһэп санпин норматын ырааһы туох баар клиеннар кытта үлэни бартын хайдары үөртэн көрүөхпүн диэн аабытым. Ол иһин мин Хунтаардаан технологическай колледжка повар-кондитер үөрэҕэр үөрэнэ киирбитим һэ. Онно бэйэм үчүгэй баатык кэпсэтэммин, миэхэ утары бараннар, миэхэ индивидуальный график курдук оҥорбуттара. Үөрэнэрбэр ол иһин мин бу эбиэтим бириэмэтигэр өрөбүлбэр, например, субботаҕа баран үөрэнэр этим. Уонна отпуска бар игин үөрэнээччим. Ол курдук онно икки сыл үөрэммитим. Онно үөрэнэ сылдьаммын үчүгэй баай преподавателлаахпыт Альбина Алексеевна диэн. Кини бу тоҥ балыгынан астыырбын көрөн республиканскай күрэххэ кыттыахха диэн предлагайдаабыта. Ол курдук Хунтаар улууһун командатыгар киирэммин бу улахан фестиваль буолбута. Зима начинается с Якутии диэн вкус Якутии диэн повардар күрэхтэригэр баран кыттан бэйэм индигирка миэхэ холодная закуска түбэспитэ ону индигирка оҥорон көрдөрбүтүм бу манна эксперттэр бары шеф-повардар этэ рестораннар геннэрэ биһиэхэ ол күрэх түмүгүнэн анал бириис биэрбиттэрэ уонна маннык тастан көрөн ити Үрдэл парк диэн баар диэн Дьокуускайга Высота диэн ресторан баар этэ. Ол кинилэр биһини бу именно хунтаардары практика ыҥырбыттара. Олонно рестораҥҥа үлэлээбитим, кухня ис-тас үлэтин барытын көрбүтүм. Ынырык түргэнник хамнаналлар этэ. Ол курдук бу, например, тоҥ ас бэйэт эмиэ температурный режимнаах Ону аһары ириэрэ уһуохтааххын, аһары тоҥоруо уһуохтааххын диэбит курдук. Ол иһин онно сылдьаммын дэлби опытыраан, бу өссө сайыннараммын бэйэм тансык диэни эбии киллэрбитим ассортимеммар индигирка уонна тансык эп ол тансыкпын оригинальный соҕустук оҥорбутум бу эриллибит убаһа быарыгар эриллибит уба этигэр быары эрийэммин атын оригинальный соҕус буолбута сахарол диэн ааттаабытым интернетка тарҕаммыт аҕай баҕар көрбүккэ вот ити курдук бэйэм там брендируйдаабытым диэбит курдук ол тансыга Антон бу дьон арааһа дьарыктанар дьиэ холобура онтон эн чуолаан бу ас эйгэтин талбыккынан туохтан оннук буолбутай? Оттон итини талбытым диэн маннык көрөр этим һээм дьоннор доп доходтаналларын көрөн талааннаах ба дьоннор бааллар һээ подругалары миҥин бары иистэнэллэр ким эрэ торт оҥорор ким эрэ туох эрэ оҥоһук оҥорор һээп мин тугу да хатаабаппын ол кыламан да оҥорор кыаҕым суох тыҥырах да оҥорор кыаҕым суох отон миэ бассыбат дии саныыбын Хайдары мин эрэ туох да хоббим суох, мин эрэ тугу да хатаабаппын дии санааччым ээ, блин. Более миэхэ чугас соҕус. Баарастаан көрүөм диэн анаабытым уонна бу индигиркаттан хаҕалаабытым, потому что били конкуренция эҥин кыра курдук этэ олохха кимнааҕына индигирка оҥорбот этэ, тем более кэрэ аҥаардар, тем более эдэр дьоннор бу индигирканы эҥин кыайан балыгы ыраастаабаттар диэххэ сөп ээ. Эбэһээт мин эр киһи астыыр дии саныыбыт дии, ити тоҥ балыгы, строганинаны, ону видео көрбүтүм, видеоуроктары көрбүтүм, хотулар видеоларын көрбүтүм, хоту кыргыттарын гиэнин ону боруобалаан көрбүрүчүй батык табыллан хаалбыта, жаман хайыннарыахпын наада эбит дии санаабытым уонна Биһиги хайын хунтаардар бу куоракка курдук ходдогу сиир дьоллоохпут диэхэ сөп. Ол курдук биһиэхэ Ленин болуоссатыгар, пляжка, бу маннык араҕас вагончик турарын көрбүт буолуохтааххыт. Маны хотон бу вагончигы хааскылааны үлэлэтэр. Наһаа минньигэс сытай ходдогу бу былырыыны быһа иһиэтэхпитчибат. Онтон быйыл үлэлэтэр ханаалааххын дуо уонна хайдах аҕалаабыккын имантыгын? Онтон бу тоҥос туһунан кэпсээтим дии сезоннай, например, кыһын эрэ өттүгэр буолар. Онтон хайын уже продуктабыт суох, уже балык да ыыппаттар, эппит даҕаны уже барыта морозильникка киирэр боди. Онно наһаа хибиэһэй буолбат буолу хайын. Батта ол иһин биһиги балтыбын кытта токуйдааммыт хайдара эмиэ ас өттүгэр более приоритет уурбуппут уонна троюродный эдьиим Дьокуускайга инник дьарыгырар этэһээп эти передвижной киоскалааҕын эрдэттэн билэр этим. Кини Москваҕа көспүтэ уонна дьэ атыылыыбын, олох атыылаһыаххын наада диэн миэхэ предлагайдаабытыгар мин сразу токуйдаабакка эрэ атыыласпытым уонна ыһыах кэнниттэн хаҕаламмыт площадь Ленина тураммыт дьон сэргэ сөбүлээбитэ, потому что сразу оҥорон атыылыыбыт биһиги биэһэйи итиилииһииллэр Һунтаарга маннык суох диэххэ сөп. Барыта били эрдэ оҥоһуллубуту тамаҕыһыннар гайын рынок кайын атыылааччылар ол курдук бу дьон аһар сөбүлээбитэ бу хэбиэһэйдии ходдуок ииллэрин. Онтон бу эт эмиэ атыылыыгын дии бу дьонуҥ бэйэлэр хаһаайыстыбалаахтар бат уонна төһө эти атыылыыгытый эһиги бу сезоҥҥа? Аха, ол курдук биһиги күһүҥҥэттэн хаҕалааммыт дии, ото күһүн идэһэҕэ тахсан Уһун Күөлгэ дьоммутугар көмөлөһөбүт. Идэһэҕэ, например, һылгы иитэллэр, сүөһү иитэллэр, һылын аайы тахсаммыт идэһэлиибит уонна бу этиэрэ этиэрэ атыылаабакка бу фарш оҥорон атыылыыбыт. Аха, субпродукты, хаан кутан атыылыһыдьыппыт, карталар атыылыыбыт. Отон араас ти хахалыы деликатестар оҥорон атыылааччыбыт эбээлээхпитигэр көмөлөһөн тун аһылын аайы примерно уончалыы эҥин сүөһүлэр. Кырдьыктаан оттон төрөппүттэрин бу улахан хаһаайыстыбан тутан олорор дьоннор буоллаадьы, ону эн көмө ньыма буолаҕын, холобура атыыга эргиэҥҥэ уонна хатаан атыылыыр диэн эмиэ дьоҕур буоллаадьы, бат маны бартын эти ынырык элбэх эти бартын батарыахха диэтэххэ һэн биир айак үлэ буолуо уоннаттан бу эн үлэҕэ һыстыҕа аһыыҥ эмиэ оттон бу дьоҥҥуттан кэлбит үөрүйэх хатабыл диэххэ сөп буоллаадьы. Аха, оннук буолар. Кыраһыдьан Уһун Күөлгэ онтон улааттаҕым дии. Онно эбээбит биир уһаайбаҕа олоробут ээ. Эбээбит маннык сосед олорор. Аны эбээм сардаайы киирэр уонна ыйытар хайа бүгүн туу гынныгыт туох полезнай оҥордугут бу туһалаатыгыт бу күҥҥэ диэн ыйытар этэһэ. Ол иһин өйбөр киирэ аалбыт ити этии Олох күн аайы тугу эрэ туһалаах оҥоруохтаахпын, дьоҥҥо көмөлөһүөхтээхпин, тугу эрэ барыстаныахтаахпын диэн саныыр этим. Ол курдук отон эбээм үөрэттэҕэ дии оннук үлэлииргэ эбэһээт күн аайы тугу үлэлээтииттэн киирэн отчуоттатар этэ. Аты билин да отчуоттатар. А биир сезон Мамам юбилейа буолар даатата буолаллар. Онно хайдары туора үчүй баай ийэбитигэр тугу эрэ сыаналаах тугу эрэ бэлэхтиэххэ диэн маннык эдьиийбин, балтыбын, күтүөттэрбиниин кытта сүбэлэһэммит, эбээлээхпит көмөлөһөннөр бу сезоннаан идэһэбит барыыһын маамабытыгар подароктыахха диэммит түһүммүппүт. Ол курдук туох баар. ис очоҕосторун ырыттан бэйэбит тууйан түүннэр күнүстэр үлэлээммит мама вот юбилейгар хабыс саҥа беспробежный массыына бэлэхтээппит. Ити барыта биир сезон иһигэр киллэрбит хаччыбыт буолар. Бу курдук оттон эһиги истибиккит, көрбүккүт курдук бу Һааскылаана оҕо эрдэҕиттэн дьонугар оттон бу тыа хаһаайыстыбатыгар көмө ньыма буолар. Кинилэр ол сэлбэх сүөһүнү тутаннар үлэ дьоно бу Уһун Күөлгэ оттон хаамай үлэһит туруу дьоннон холобура мин билэбин. Оннуттан бу курдук тыа хаһаайыстыбата барыыстаах бу дьон холобура бу юбилейга ийэлэригэр ыалай бүтүн массыынаны ылан биэрэр курдук оттон барыыстаах. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныҥ, сүөһүнү ииттиҥ, Оннотон атын да дьиэ кыыла ол сото барыстаах диэн этиэхпин баҕарабын. Оннотон маныаха бу Һааскылаана бүгүн биһиэххэ хаамай хөбүлүүр дьарыгынаттан индигирканы туоҕу балыгы ыраастаан көрдөрүөҕэ. Балыгы ыраастыыр диэн оттон туспа искусство дии саныыбын. Холобура манна туспа эмиэ ньымалардаах буолаллар дьоннор. Холобура оттон бу хоту дьону эмиэ атыннык ыраастыыллар, хунтаардар эмиэ атыннык ыраастыыллар дии саныыбын сэ. Оннуттан бу Һааскылаана эппитин курдук бу эр дьон эрэ кыһар буолбатах, маны кэрэ аҥардара эмиэ дьэ хатыыллар холобура Һааскылаана бу маны сезоҥҥа отой күн аайы балыгыраастыр буоллаан дии уонна туох уратылаай холобура эн ньымаҥ? Тон бастаан бу маннык традиционно икки өттүн ылабыт һэ маннык биир линия курдук барар уонна бу өттүн уонна бу өттүн сразу хобуйан ылыахтаахпыт диэн буолар. Аха. Онтон кэлин хайаабытым наһаа аһылайар буолбутум һэ. Бу маннык гынан ону билигин үчүгэй баатык ити распил мясо диэннэр бааллар онно балык эмиэ распиллыыллар һэ. Ол аата сразу мин туохтаах барабын хахтаах балыгы сразу түөт гына быстарабын уонна үчү баатык маннык иин хайаабаккабын сразу хаҕын ылан кээһэбин бу маннык быстарабын уонна үчү баатык маннык просто хахтаан эрэ кээһэбин аха оннук гыныахтарын хөп били бээлэр маннык эрэйдэнэ турбакка бу наһаа кирдээх диэххэ хөп Балыгы, например, кыһарга аһары ирбит буолуо уһуохтаах ээ уонна аһары тоҥ эмиэ буолуо уһуоҕун наада. Оччоҕуна били хаҕа кэлбэт. Бу хаамай хөптө билигин оччоҕунан? Бу отон аһаа курдук буолбут. Үчүгэй баатык маннык. Өссө бу чиир, например, туоҕунан бу хатырга диэн буолар да, хаҕынан да бу үчүгэй баа маннык ылан бараннар духовкаҕа угаллар уонна чипсы гынан иһиллэр. Ээ, хайа бу хаҕын да? Бырахпаттар аха. Онту бырабылаан көрбүтүм Рестораннарга уох, рестораннарга бу манныгынан били киэргэтэн биэрэллэр индигирка блюдан, например, чипсы аттыгар уураллар. Дьэ орто дойдуларын иһин оннук гынааччылар. Онтон бу балыккын хантан ылаҕын ийэн? Мин балыкпын туоххоту олорор аймахтаахпыт Усьянаҕа. Кини биһи киниэхэ ынах этин ыытабыт, кини биһиэхэ балык ыытар диэм. Маннык үчүгэй баатык аккуратно ылыахтааххыт. Бу Индигирка диэн оттон дьон бары хөбүлүүр аһа буоллаҕа дии. Маны хоттон дьэ хайдах кырбанарын көрүөхпүт. Мин холобура Индигирканы оҥорор буоллахпынан көхсүн этин эрэ туһанааччым сэ. Онтон ити атын өттүн били кыһан иһиэччим. Ону буллааны бу хаскылааны холобура барытын кырбыыр эбиккин диэн. Аха. Бу аҥаардыгыт бу өттүнэн били уҥуохтаах өттө бу сылдьар. Например, манна көхсүн уҥуоҕа баар һээп. Ону бу уҥуоҕун чуй баатык чараастык уҥуоҕун эрэ ылыахха наада. Бу так хаанайым барта манна кэллэ. Бу кытыытыттан уҥуоҕун эрэ ылар курдук. Маннык. Бу уҥуоҕа барта кэлэн хаалла. Мына бу уже уҥуоҕа суох буолар. Маны кубигынан кырбыыбыт. А то индигирканы эмиэ маннык классическай рецебынан оҥороҕун да? Аха, классическай рецебынан да оҥорооччум, ардыгар оригинальный, оригинальный дамын огурсу кутааччым, күөх луук кутааччым, тон уонна эбии по вкусу икра кутааччым, тоһорох дьоннор икраны огурсуулаах игин сорохтору билээбэттэр ону заказ тылларыгар эрдэ этээччилэр а так ол. Били обычный луук онтугар күөх луугу иҥкуттаххына били оригинальный көстөр. Холобура, бу биир балыктан эн төһө порцияны таһаараҕын холобура атыыга? Биир средний балыктан да балтараа киилэлээх, икки киилэлээхтэн түөрт порция тахсар. Онтон биир порциян холобура төһө ыаналаах болар? Оттон тыһыынчаттан хаҕаланар билигин. 300 грамм им буолааччы 300-400 грамм балтараа тыһыынча игин курдук уонна доставканан илдьэн биэрээччим дьиэлэригэр дылы киэһэ хойуттаҕына буоллар эбэһээт доставка лыһатааччым бу ылар дьоннорбор Оччотугар бу биир балыктан 5000 тахсар буоллаа дии. Бу курдугуттан биһиги бу индигирка ураты атын рецебинэн оҥоһуллубутун амсайан көрдүбүт оннуттан хүрдээх үчүгэй наһаа үчүгэй минньигэс индия Кумаровын дьонмар маннык эми астанан сиэххэтин хөп киэһэ бу киэһээҥҥи хүрэх ыһылаанньытыыга хаамай табыгастаах рецепт. Хаскылаана икки оҕолоох ийэ бу эдэр киһи уонна соҕотох ийэ диэтэххэ наһаа үчүгэйдик маннык дьаһанан олороро сорох дьоҥҥо холобур буолан сөп. Холобура бу Хаскылаана бу дьиэтин оттон бэйэтэ туттан киирбит буоллаадьы. Ону төһө ыарахан этэй бу маннык ыалай бүтүн чааһынай дьиэни туттан үлэҕэ киллэрии диэн. Антона үүр сыллаахха беременный буолбутум кыра оҕобунан анна декрекка Хытан эрэ туттубут дьиэм буолар. Дьокуускайга төрөөбүтүм оҕобун, анна оҕолонон олорор кэммэр удаленно диэбит курдук туттубутум бу дьиэбин. Бэйэм бригада булан, хас биирдии бу материал былаах ыхыттаһын индиэн олох билбэт этим һэр. Туох хайдах брус баар буолуохтаан лафет индиэн ону бэйэм быһаарсан, дьонтон ыйытан, дьонтон хүбэлэһэммин, барытын бэйэм дьону кытта кэпсэтэн, булан, аҕалтаран, тон туттан киирбитим диэххэ наада. Үүрбэтэ тыллаахха уже киирбиппит, икки оҕобун кытта олоробут. Дьиэм үчүй баа сып-сылаас, хата удаленно туттубут диэтэххэ, үчүй баайтык туппуттар диэххэ биир даҕаны туох уох этэ диэххэ. Проблема, Проблема, аха, уустукуҕата барда үчүй баатык табыллан испитэ миэнэ. Чэрэ оттон бу маннык дьоҕус барыыстаах биһиги дьоруойбутугар наһаа маннык ыйытыктары бэлэмнээбитим. Ол курдук эн оттон бу ыйытыктар нөҥүө хаһаайка, үлэһит киһи быһыытынан хайдаҕын таһыаналаныаҕа диэн этэмсэ. Оннуттан бу ман түргэн баайтык эппиэттэхтээххин бу вопростарга. Аха, чэрэ үлэлииргэ саамай сөптөөх бириэмэ сарсыарда 5 чаас туу, түүн 1 чаас туу. Сарсыарда 5 час. Ага. Бизнес-леди ду ийэ ду? Ийэ уонна бизнес-леди. Маҥнайгы барыскын туохха туһаммыккыный? Атын кредит аппытым. Саамай таптыыр аһылыгыҥ? Атын тоҥас буолар иннигирка. Хот-дог ту шаурма ду? Хот-дог. Аха. Сүрэҕэ дьээһини хайдах кыайаҕын? Онтон эбээм тыллара кулгаах париһиллэр ол бүгүн туугуннун туох туһалаах оҥордун диэн. Аха. Бизнес-план суруйарга хаама юстуга? Финансовый план оҥорута. Аха. Куорат туу тыа сирэ дуо? Тыа сирэ. Аха. Күүстээх дьахтар диэн хайдаҕай? Барын хатыахтаах кимтэн даҕаны маннык жалуйсайын гыныһуохтаах диһаныбын бартын бэйэтэ быһаарсан дьонтон ыйыт билбэтин ыйытан бэйэтэ быһаарсахтаах диһаныбын. Харчы дуу, аат суол дуу? Харчы. Бизнес бу? Барыс. Оҕолоруҥ ийэбит супергерой дииллэр ду? Дииллэр. Дьол диэн тугуй? Онтон дьол диэн бэйэ үлэлээх, бэйэ дьарыктаах уонна оттон дьоллоох ийэ. Аха. Бу курдук оттон бэйэтэ да эппитин курдук дьоллоох киһи бэйэтэ дьарыктаах, үлэлээх, дьиэ кэргэннээх, ол курдук оттон толору дьоллоох биһиги дьоруойбут Хаскылаана Никитина аныгыскы биэриигэ өссө да интэриэһинэй дьону кытта билиһиннэрэ туруохпут. Көрсүөххэ диэри.